Rinise nange ei channel-ot begore baledi. Video bo dole Bhutan dejchanore ninei gop dena obo. Ei Bhutan dejchano doginedi agede Bharodor Assam rajyoan. Pujimendi Sikkim rajyo. Pugendi Arunachal rajyo. A uttorendi olode Tibbottan. Bhutano manuchchune tara hodanne tara dejchanore dagon Druk Yul. Changma hodai hole aguno dragon. Bhutan dejchanot sotkora 100 jono bidire 75 jon manye palan Buddho dhormo, 23 jon palan Hindu dhormo, ar bad bagi hoyek jone palan Christian, Muslim, aro onno judo dhormo agede siyani. Buddho dhormo paliye manuj bechchine Bhutan dejchanot hub dol dol nam hora Buddho hiyong age. Hiyongani moddhe begottun nam hora olode Tiger Nest hiyongan. Ei hiyongan emon amok obar ekkan hiyong. Bhutanot jiun bera jan siune ei hiyongan hamakkai bere borai se sai ejonnoi. Halik ei Bhutan dejchan gurib ekkan dej. Goda dejchan monmuru, madir tole age pattor. Se loge jode bode in pore. Sene e dejchano manuchchune sajbaj hom guri paron. Bhutan sorkare goda Bhutan dejchanot monmuro sorasoriyani goda dinei jode bode guri current banai. Ar se current-ani Bharodottun biji Bhutan sorkare balukko tenga hamai. Ei Bhutan dejchano bego dangor income-an olode tourist ba porjoton bebsa. Emma gurib niriditte dejoneyo porjoton bebsanoi idu manuchchun bojan majon. Goda songsaranottun e dejchanot hajar hajar lokko manuj bera jenei hajar hajar lakh lakh tenga horoj guri ejonnoi. Hi age edok ei dejchanot? Manuchchunor hittei ei Bhutan dejchanot berebar mone hoi? Siyeni hobor pebatte video bo ekka sa puribo. Bhutan dejchan emon ekkan dol, manuchchuno emon gom, uju guri hole e dejchanot nei hono ekkan harap. Sero hitte monmuro, monmuro madat borof pore. Podgat ghor bari bek jok jokkit. Indi undi dol dol phul bagan. Bhutanot aro ekkan gombe olode pittimit begottun e dejchane carbon produce hom gore. Onno dejchanit jen gari dumo, mill factory dumotte manuj suge nei. Ek dagi moron pire pojjonto bajadon. E Bhutananot sidikke sobai nei. Jettoman carbon no nigelele no oi, settoman carbon nigelai di e dejchane. Cigarette pojjonto no bejon e dejchanot. Bidesiune hebar seleyo dejchanot somadegoi balukko tenga dinei loge guri cigarette neja pore. Nejaleyo jiyot siyot cigarette hei no pare. Hade solat dorat polle balukko tenga gunuar di pai. Halik e dejchanot honat hunit gonat gunit jiyot odo sat nana babotte mot pai. Thanda dej, sene hiye gorom ragebatte sidu manuchchune mottan hei pan. Se loge e dejchano sajauni sajbaj gorode joibo sar bade onno hono sar di no pan. Sene e dejchanot jiyan hedo sat ajol sottan hei pai. Ei Bhutan dejchan dangor 38,934 borgo kilometer. 2023 salot ijeb gocchonne e dejchanot manuj agonne bana 8 lakh. Sarsop, Noklop ar Lotsampa nange tinno borjat agon Bhutanot. Dejchanot rajabo begottun dangor. Ta hodaloi dejchan chole. Songsarot onno dejchani sanyen missile, bunduk, pistol no banai e dejchane. Atterunni hub lokke e dejchan. Halik hono deje jodi Bhutano ugure akromon gore, sale Bharode Bhutanore se akromonottun bajebo guri Bharottoi Bhutanor sidikke ekkan sukti age. Dejchan unnoyon guribatte Bhutan sorkare babede tenga puji hamanattun dejo manuchchun homba sugot agon, siyan age sa puribo. Mane dejo manuchchune hi hon, siyano ijebe sorkarbo ham gore. Sene e dejo manuchchune gurib oleyo bekkune mono sugot tan. E dejchanot jindi bera jedo sat, se pai Bhutaniunor dol dol ridi sudom. He pai Bhutaniunor siddigol lobeyot. Adame adame jagai jagai banei toyon hotel restaurant. Bol peye guri goda dejchan jindi mone oi sindi bere pare. Jinganit sukkan ekka baribatte ham gotte gotte leda ole thagoye dejo manuchchun omohodo dol ei Bhutan dejchanot bera ejon. Dol ei Bhutan dejchanot sero hitte bol peye aba, nei sohor bondoro jol. Hana haddoani nei chemical. Bera ecche bidesiun ek dagi bera lamon mon muro sere sere adi adi. Ek dagi anondo utsob goron sohoranit. Ek dagi goron hiyonganit jenei meditation ba dhyan. Ei Bhutan dejchane manjore degai dolan, manjore sigai goman. Hobalot tele somoy sujoge amiyo ekdin bere ebongoi ei Bhutan dejchanot. ei aja rage video bo iyot oi sej gurilung. Se loge video bot like, comment, follow guri ekka ejal dibar hujuli thelo.